Fête de la plaque mine 10e édition 2024 Mectras. Azul fell-am. Azul, lɛeslama-nwen. Nekkini c'est Madame Axnaq. La fête de la plaque mine akkin n Umecras. Oui, azul fell-awen ula d kenwi. Aql-aɣ akk ula d nekkni nusa-d si mbaɛid. Nekkini usiɣ-d si Micli, c'est Madame Axnaq, née Xerban. Nekkini i ixeddmen les confitures artisanales sans conservateur, sans colorant, la marque Bioconfi. Comme ssnen-iyi l'association Tili Ugellid, ssawalen-iyi toujours, xeddmeɣ-asen la confiture, la plaque mine. Akkagi, pour faire la transformation, la plaque mine aux confitures, au dessert, bac ur tettɣimi ara kan akkagi d lferwi. Ilaq-as ad s-xedmen la transformation, ad tili même ɣef le marché, inchallah, les confitures-ines, comme des desserts, les tiramisu, s-ad ar ɣur-sen s lferḥ d ameqqran. Bac ad sen-d-werriɣ, xedmeɣ-asent comme xedmeɣ-asent, c'est des confitures, xedmeɣ-asent l'année passée d le sirop, le sirop la plaque mine. Yelha, il est riche en vitamine C, la vitamine A. Aṭas n leḥwayeǧ i yesɛa le plaque mine-agi. Nekkini sɛiɣ lmaḥel-inu di Micli, Tagnit At Yeḥya. Les coordonnées-inu akk atni llan ɣef le pot, llan akk, et le produit-inu yettnuzu un peu partout, atan di les grandes surfaces. Yewweḍ alarmi d Sṭif, Busɛada, ssufɣeɣ quand même le produit. D acu nettmagar-d aṭas n wuguren deg ubrid-nneɣ. Ur tḥewwsem ara ad txedmem l'exportation à l'international? Mazal, mazal, mazal. Déjà, nsatisfait qbel le marché local, umbeɛd, ncallah, sya ar zdat ad nessufeɣ ɣer berra. Même la plaque mine n'est pas plantée partout. D ayen kan. Tella dagi, surtout la plaque mine Umecras, ttafeɣ-tt-id, tesɛa aṭas le jus, ẓidet, tesɛa le jus aṭas. Par rapport à les plaques mines d-ttawin, ur ẓriɣ ara, di tmura-agi nniḍen. Dagi ur ẓriɣ ara, d amḍiq, l'humidité, tḥemmel l'humidité. Tḥemmel amḍiq n waman, la plaque mine. C'est pour ça, tagini tesɛa le jus bien. U ẓidet. Voilà, inchallah. Yella quand même, ouais. Si nekkini sɛiɣ-tt deg ujardin-inu. Ça va, telha. D acu tḥemmel akka ad teswayeḍ chaque fois. Ma hata. Merci, tanemmirt-nwen.